ntu ng'ombe tiragani mbegu etete kubekerwa mbegu engaki tiragani ndabone se county ya Nyamira gaiga au kwandika buna uyo minto musikemati yangi ngotrinale mangana yo president 2027 abo asere byo kombo ina tarati na kwateba bunga na atri no president 2027 nalo kwatiba antu bete Banyamira bunga asimwali kwanja asinge serikali irikitiba no iga nera tubwete roba tukama abantu baitu mwachi mobero rase serikali tubwashe serikali kire ka 2027 engaki indike na barimo kunyakoira abaraya be serikali yatoire ebyara gachimo basike pakenga kibago koro bugambi bwabe sibono tiga bagambe nabo baro bakugamba muna ntubono mama mboga serikali njatebete nga mama mboga kwanza mama mboga tuachire serikali tokorerekero byaitonga serikali etari wanje gu mama mboga etoiraniryo bugima province negento kende gya kabere serikali negendrete kunyagotoe birugo muna ntu abangena korunyuma abo bangena mbaga iwekanire ogira kini bone serikali tobwate yabono nse yo burayi bwa Ruto omongina ngo iwekana ari ryogi omongina nabagotenene kerogo omugambi orango omongino yo naisaine kugamba omo bugambi kwa ningia umusike wito wone ro kugune ryo asinyamoko nere babo nyambatiga iga babo chirusa mumanyi babwatsi omuga kuliga gasya munento abantu Banyamira nane ari kubasaiba baga baraya barase gasibono iga bari wanja muna ntu Nyamira gaiga tubwate challenge serikali yetu Nyamira tubwate ga mone nyinge nigere arengo morengo rionde mono iwo muroje nga mbambe to twengera akena kitwa sabana umusike ndo akubegete chikura manya ba twengete chikura inde biroge bike kana kimuna umusike nga president Ruto ndo akwade mere masore iwo bana bantu bali bamindu murogora ali babo cyo asinyamoko injuga Nyamira likiri byanda mbirororo nambira na moko byaye gasioro byesi gabu chigasi munya watana na mangane yestimani na nini ngocha muri kai ground ekero mwachire ground iga rona abantu Banyamira gaiga baembere mebchana bikore gasi enga kike wega 2027 kunyamira bosange na ndudwe bangete na mwato bangete bya mwato iremeremo na bosange ndo abwa zira semeremeyo na ntukuya ni emeremo igo bona kinada abantu bamindo byatubwa serikali yororo babo yonde batubwa babo nyamukuna nabatebya baroshi para Nyamira kabisa gaiga baroshi county tabe byaro kane umuntu akano Nyamira tane kiya babo yonde bali gorali babo nyamuki barororo kiba kwa ndete ka Nyamira banta no murayororo bana murasa ko to murayora magene geti no namagene nakwa kanya Nyamira gaiga igo abantu bamitona na bwate tuyatubwatira tubwatira umushimi wa rais na serikali yerororo negenderete gukora ebye egenderete gukora na inde ntogenderete kugania amagendero kurwa sire nambe yemo amangana aria kare iguraria buna abantu bari bakogenda job maju na ntuntoka neti Nyamira gaiga atokororo ngakia gutoko asa abantu bari bagoikanga serikali na baratorete guchange elinde to na ntutonyora chikasi chesiko buna abasae ba Nyamira county tangor Daniel Gwachi Seitomba Bembe Bugichora ward West Mugiran constituency igo tuachire gaiga ritanga nikigima ko heko amangana oyo minta kwana Charles Ngoto akamana goswago siaulirwa nga okwanire bobenga Matiang'i taisaini intue serikali yentu ayechorete ande gonde hapinga naki ase serikali yetu achorete serikali ina akirete kura na inde kure ya negaeta ya William Samoei Ruto ande gona alenge nyuma ya Ngoto na bakabono igande nyuma yaye na inde gonde nyuma ya serikali ntugweta abande konya bagwate abaringa ndugunera we kali gucho uyuro Matiang'i Matiang'i tarate banga gusingo cyari kurikikintike twaro cyo moisonda abande bare kugikerio musiko Ngoto ngawo Ngoto ngakia ukana Matiang'i takawa ntutotanga ase kepindi gitigarite tiga serikali ra tokorere gasi kurwa Matiang'i kara cyo gocha fine tigachira kini boro gamna torega tore serikali me na ande tutate kopongeza bana bali baminto bare serikali boro musiko Ngoto muske Nyambatino ari mwana minto kurukali ben mogaka no ari no mochumbe uitubwato yo mobweko kuchwa sinyamoko tutate ko support bonsi amo tobatebinga ntuno tore serikali ko support tore nande onye ginde ke gotoka nga mugusia bonete ko gwatlachi tiga batoretere togendere ngora ngora tusikia serikali mutwe
amange guchu mutu abu tokore patipai na tugusaba ngatige serikali etokorere mirimo bia mono ona bona mama county ntoroche binta kunya gotokorera urangerie biombe obachiema urangerie abechi pigipigi obamenta tiga toiguana ne nande totebanie kene ngana ki serikali yerororo igo tokoye supportia etoretera amagenderero noyo minto nyamoko karensa aiga noyo minto ngoto babwatira na bonsi bali barase serikali gusi nabo PS bogocha na borobu na baruba egwe na barubu ekero bakoegwa na baruba ena ne biroge bigocha nsega aiga na tutanyorere ndege ntoiga tobeke monwa gusebwa no toko banjara ba minto ina berego anene twararorira abarai bagocha chibodi ya mugari bacha matanga batebanga aya matiangi tokoira na ase bachorire koru in fact mandira tayo bakorire ororo bantu bari gari bateba matiangi lakini mandira tayo what you are saying unachi timu ya chirega igaiga ego support ya serikali yo Mosike William Samoei Ruto na abarai bari bachorire koru gusiba UDA ne ringa into to support ya serikali fully akarenga kieliera ikenere atokenga matiangi bya sonko na gocha biro chimotwari ntoigo lakini asebono leaders banyamira tikabatokorera mandari tu abachorete akarenga kieliera ike ntoteba nandinga kitoko on direction ya 2027 Omosike oyo minta arama amangana kwana igoro ya yongoto inyora ngoto ne loya tali ko kwana binto igekera agakogesi Omosike arama tigara akora amangana na kuru arakora gocha iga gocha nkaga iga totebinanki atagete naende ng'aya gotiga abantu banakuru ng'aya kobatiga abarai mpare kurugusiba irere ne serikali mirimo bakari kugikerwa bakoboru ng'anga kibao kana mo kusita koba na barobwe serikali na bayirigeti kyara togote yo muntu origirie oretire ng'ombe yanyole mori omotenga bono rusia ng'ombe ikaruo tigata gukamanga na ruchi kunibe ng'a otaramnyose ne bwate mbego so ntwe ng'ombe itoko ya bwate mbego bona mabere tokunyu aiga ntu tore kiombe kekere at large Nyamira county ngima gekora unainche na mwego majetanera shiti ngorukwa ninjende kiongozi kyabo ene timu yo Mheshimiwa William Samoei Ruto kuri Nyamira kiri kurunga nche gona chiraiga ase ne kiombe kiane ase gangena ne yo support serikali in place ase ngenje amagenderalie kokora to the village ya chire to the ground eko kore project nande ko yarangilia project ya serieta that's why tuachire togotebanga yaya abananchi ba Kenya kabe tayari aso support the government of the day ase ngencho yerure ko korero mwananchi bakoyo bwe ground egasi amangana kunya gochare chinkuma chiachire gocha ntuntura iwande etogotebanga Mheshimiwa Samoei Ruto tokorere mirimo na abarai twakoire togosaba chisloti chikiko chikunya gosoka GPS otomente chinde gekogera ntwirwe tugukubwatisia ntwe ng'ombe yaitu twarosetie nande yaborire bono ibegete mori goikatunywa manoga nande tukure pi